El fiscal me miró con esa sonrisa torcida, como si estuviera diseccionando un pez muerto en el mercado de Ruzafa. Y espetó, ¿y bien? Señor Antonio, ¿cómo explica que su propio hijo, este delicado muchacho, termine envuelto en un escándalo de drogas y prostitución juvenil? ¿Es que en su casa de Valencia no se enseña el decálogo? ¿O es que el pecado de Sodoma ya caló hondo en las venas familiares? La sala estalló en murmullos ahogados, como el rumor de las olas chocando contra los muelles del puerto. Y yo, sentado allí con las esposas mordiéndome las muñecas, sentí que el mundo se me venía abajo como un torreón medieval en las fallas. Juan, mi hijo, mi sangre, mi todo, estaba de pie al otro lado de la barrera, con los ojos bajos y los puños cerrados, fingiendo que no oía el veneno que goteaba de labios de aquel hombre trajeado. Pero yo lo oí. Lo oí como si me clavaran un cuchillo de cocina valenciano, de esos que usamos para trinchar paella. Objeción. Señoría, esto es un linchamiento homofóbico disfrazado de justicia, gritó mi abogado. Un tipo flaco de Torrent que sudaba como un cerdo en matadero. El juez, un viejo con bigote de mosquetero y mirada de quien ha visto demasiadas procesiones de Semana Santa, golpeó el mazo con un seco sostenida. Pero controle su lengua. Fiscal. Demasiado tarde. El daño estaba hecho. Juan levantó la vista por un instante. Y en esos ojos marrones, heredados de su madre, vi el abismo, no solo el miedo al juicio, sino el rencor hacia mí, su padre, por no haberlo protegido de este circo. Todo empezó 3 meses atrás, en pleno estío valenciano, cuando el calor del Mediterráneo se pegaba a la piel como un amante celoso. Yo era Antonio Ruiz, un carpintero de barrio en el Carmen, de esos que tallan muebles de olivo para las casas señoriales del centro histórico. Viudo desde que María se nos fue en aquel accidente de moto por la carretera a Cullera, Dios la tenga en su gloria. Criaba solo a Juan, mi único hijo, de 17 años recién cumplidos. Éramos como las 2 mitades de una naranja valenciana, yo, el padre estricto, devoto de la Virgen de los Desamparados, que lo llevaba a misa los domingos y le enseñaba a remar en la albufera, él, el chico soñador, con esa melena rizada que le caía sobre la frente y una sensibilidad que lo hacía parecer un poeta de los que recitan en las tertulias de la lonja de la seda. Pero había grietas en esa naranja. Juan siempre había sido diferente. Desde pequeño, prefería dibujar flores en lugar de jugar al fútbol en el patio del colegio. Y cuando cumplió 15, empezó a pasar horas encerrado en su habitación con un cuaderno que guardaba bajo llave. Yo lo atribuía a la adolescencia, a las hormonas que bullen como el fumet de una fideuá. Hijo, sal un poco, que el sol de Valencia es para disfrutarlo, le decía yo, mientras él me sonreía con esa timidez que me partía el alma. No sospechaba nada. O tal vez sí. En el fondo. Pero el miedo a lo desconocido, a lo que el cura del barrio llamaría abominación en sus sermones, me cegaba. La noche que todo estalló fue la víspera de las fallas del Carmen. El aire olía a pólvora y a jazmín de los balcones. Y las calles bullían de mascletas y risas etílicas. Yo había trabajado hasta tarde en el taller, tallando un crucifijo para la cofradía, cuando oí la puerta de casa chirriar. Juan entró tambaleándose,
con el labio partido y una magulladura en la mejilla que parecía el golpe de un puño fornido. Papá. No preguntes. Por favor. Suplicó. Pero sus ojos, rojos de llanto, contaban otra historia. Lo senté en la cocina, bajo la luz amarilla de la bombilla que colgaba como un farol de procesión. Y le puse hielo envuelto en un trapo. ¿Quién te ha hecho esto? ¿Mi niño? Dime. Que voy y le parto la cara como a un petardo fallero. Él negó con la cabeza, mordiéndose el labio hasta que brotó una gota de sangre. Es por lo de ayer. En la fiesta de la playa. La fiesta. Aquella en la Malvarrosa. Donde los chavales se reúnen alrededor de fogatas improvisadas y beben hasta el amanecer. Juan había insistido en ir solo. Para estar con amigos. Dijo. Amigos. Ahora lo sé, era por él. Por Miguel. El chico de ojos verdes y sonrisa ladina que estudiaba en el Instituto de Bellas Artes y que, según las lenguas viperinas del barrio, era de esos que gustan de los de su sexo. Cuéntamelo todo. Juan. Somos hombres. ¿No? En esta casa no hay secretos. Mentira. Había secretos por todos lados. Como las alcantarillas ocultas bajo las aceras empedradas de Valencia. Él respiró hondo. Y entonces lo soltó, papá. Soy gay. Me gustan los chicos. ¿Y Miguel? Me besó anoche. Delante de todos. ¿Y los otros? Me llamaron maricón. Degenerado. Y me pegaron. El mundo se detuvo. El tic-tac del reloj de la abuela, que marcaba las horas desde la repisa, se convirtió en un tambor de procesión fúnebre. Gay. Mi hijo. Mi heredero. El que llevaría mi apellido en las procesiones del Corpus Christi. No grité. No lo abofeteé. Como habría hecho mi padre en su día. Un jornalero de la huerta que citaba la Biblia como un martillo. En cambio, lo abracé. Fuerte. Como si pudiera ahuyentar el mal con mis brazos de carpintero. Hijo. ¿Te quiero? Pase lo que pase. Pero en mi interior. Un torbellino, ¿qué diría el barrio? ¿La familia? ¿El fiscal de pacotilla que ahora me acusaba de negligencia parental? Porque sí. El escándalo no paró allí. 2 semanas después. La policía irrumpió en casa con una orden de registro. Encontraron pastillas en el cajón de Juan Éxtasis. Dijeron. Robadas de una fiesta. Y un diario donde confesaba su amor por Miguel. Con detalles que harían sonrojar a un torero en la plaza de toros. Prostitución juvenil. Lo llamaron. Porque alguien, aún no sé quién, juró que Juan se vendía por droga. Mentira. Todo mentira. El juicio fue un calvario. Sentado en el banquillo. Con el olor a madera vieja de la sala de audiencias recordándome mi taller. Reviví cada momento. El fiscal. Ese cerdo con corbata roja como la sangre de un toro herido. Pintó a Juan como un depravado, un adolescente que corrompe su inocencia en antros de vicio. Influido por un padre ausente que prefiere el serrín a la educación moral. Yo quería saltar y estrangularlo. Pero las esposas me recordaban mi lugar.
Juan testificó. Con voz temblorosa como las hojas de naranjo en vendaval, mi padre me ama. Siempre lo ha hecho. Pero el daño estaba hecho. La prensa local. Esa hidra de El Levante EMV. Sacó titulares, escándalo gay en el corazón valenciano, culpa del padre. Noches enteras las pasé en la celda. Oliendo a humedad y orín. Recordando la playa de la Malvarrosa. Allí. De niños. Juan y yo construíamos castillos de arena. Y yo le contaba historias de caballeros templarios que defendían Valencia de los moros. Ahora, ese mismo mar parecía burlarse de mí. ¿Cómo había llegado a esto? El secreto de Juan. Que él me había confiado en lágrimas. Se había convertido en un arma. Y yo. En el centro, dividido entre el amor ciego por mi hijo y el peso de una sociedad que aún susurra el pecado, en las confesiones de la catedral. Pero había más. Un secreto mío. Enterrado como las ruinas romanas bajo el centro. María. Antes de morir. Me había confesado algo en su lecho de hospital, Antonio. Si Juan es como tú, ámalo doble. ¿Como yo? Yo. Que en mi juventud. En los años 80. Había besado a un compañero de taller en las sombras del puerto. Solo para enterrarlo después bajo capas de negación y matrimonio. Homosexualidad reprimida. La llamaban los psicólogos modernos. Yo lo llamaba supervivencia. En Valencia. Donde las fallas queman demonios pero no los miedos internos. Había elegido el camino fácil, mujer. Hijo. Taller. Pero ahora. Con Juan expuesto como un mártir en la plaza mayor. Mi armadura se resquebrajaba. El receso del juicio me encontró en una salita asfixiante. Con mi abogado mascullando sobre apelaciones. Antonio. Si confiesas tu negligencia. Quizás salga más ligero. Di que no sabías de sus inclinaciones. Inclinaciones. Palabra aséptica para un abismo. Negué con la cabeza. No. Mi hijo es inocente. Y yo lo amo. Amo. Verbo que en español lleva todo el peso del flamenco. De las saetas en la Virgen. Saliendo de allí. Vi a Juan a través del vidrio de la sala de visitas. Extendió la mano. Y por primera vez en meses. No había rencor en su mirada. Solo miedo. Papá. ¿Por qué no me dijiste que tú? No terminó. No hacía falta. Esa noche. En sueños. Volví a la playa. Juan y yo. Adultos. Caminando descalzos por la arena húmeda. Con el sol hundiéndose en el horizonte como una hostia en el cáliz. Te quiero. Hijo. Le dije en el sueño. Y él respondió, lo sé. Papá. Pero el mundo no. Desperté con el corazón latiendo como un tambor de la banda municipal. El juicio continuaba mañana. Y con él. La verdad que había guardado como un tesoro maldito. El segundo día del juicio amaneció con un sol implacable. De esos que en Valencia convierten las calles en hornos de cerámica. Me llevaron encadenado al Palacio de Justicia. Pasando por la Plaza de la Reina. Donde los turistas bebían horchata ajenos al drama que se cocía dentro de aquellas paredes góticas.
Juan ya estaba allí, flanqueado por un asistente social que lo trataba como a un delincuente en potencia. Nuestras miradas se cruzaron en el pasillo, la suya suplicante, la mía. Un juramento silencioso de protección. Pero el fiscal, ese buitre con toga, no perdonaba. Señor Ruiz, me interpeló desde el podio. Su hijo confiesa haber consumido estupefacientes en compañía de... ¿Cómo lo llamamos? Amigos especiales. ¿No le parece? Ante un tribunal de Valencia, cuna de la fe católica. ¿Que esto roza la apostasía? La sala contuvo el aliento. Apostasía. Palabra que evocaba las hogueras de la Inquisición, ocultas bajo el suelo de la Basílica del Pilar. Mi abogado saltó como un gato escaldado. Esto es irrelevante y difamatorio. El acusado no está en juicio por su orientación sexual. Pero el juez, con esa flema de quien ha presidido 1000 procesiones, permitió, continúe. Fiscal. Pero con mesura. Mesura. Ja. El hombre prosiguió, desgranando el diario de Juan como un rosario de pecados, besos robados en la playa, promesas de amor eterno a Miguel, alusiones veladas a noches de pasión que ningún padre querría leer. Vea, señoría, un joven corrompido no solo por sustancias, sino por vicios contra natura. Y su padre, testigo mudo. Quise gritar que era falso, que Juan no se prostituía, que las pastillas eran de un amigo traidor que las había plantado para cubrir su propio rabo. Pero las palabras se atascaron en mi garganta, secas como la tierra de la huerta en sequía. En cambio, recordé el día que descubrí la verdad sobre mí mismo. Tenía 20 años. Y Valencia bullía con la transición democrática. Pero en los talleres del Grao, los hombres aún se miraban de reojo. Se llamaba Pablo. Un aprendiz de ebanistería con manos callosas y risa contagiosa. Una noche, después de una cena de arroz al horno en la taberna del puerto, nos quedamos solos en el taller. El olor a trementina y madera fresca flotaba en el aire. Y de pronto, sus labios sobre los míos. Fue como un incendio, ardiente. Prohibido. Inolvidable. Pero al día siguiente, el pánico. Pablo desapareció. Y yo me casé con María 6 meses después. Huyendo de mí mismo como un contrabandista por las ramblas del Cabanyal. Ella lo supo siempre. Mi María de ojos negros y paciencia de santa. Antonio. El amor no elige bando. Me dijo una vez, mientras mecía a Juan en la cuna. Ahora, en esa sala fría, su fantasma me susurraba lo mismo. ¿Por qué no se lo había dicho a Juan? ¿Por qué lo había dejado solo en su confesión? El turno de la defensa llegó como un rayo de sol en tormenta. Mi abogado llamó a Miguel al estrado. El chico entró con la cabeza alta, vestido con una camisa blanca impecable, como un novio en las bodas de la huerta. 19 años. Estudiante de arte. Con tatuajes discretos de olas en los antebrazos. Yo amo a Juan, declaró sin titubear. No hay drogas. No hay prostitución. Esas pastillas eran mías, las guardé en su mochila por error. Huyendo de un robo en la fiesta. Alguien nos vio y mintió para jodernos.
La sala murmuró. El fiscal se revolvió. ¿Amor? ¿Entre dos hombres? Esto es Valencia. No Ámsterdam. ¿No teme corromper más a este menor? Miguel lo miró fijo, con ojos que echaban chispas. El amor no corrompe. Señor. Lo hace el odio que disfraza de ley. Aplausos aislados. Sofocados por el mazo del juez. Juan. Desde su asiento. Sonrió por primera vez, una sonrisa frágil. Como el primer brote de almendro en febrero. Yo. En el banquillo. Sentí un nudo en el pecho. Amor. Esa palabra. Que yo había enterrado bajo años de silencio. Ahora la proclamaba un extraño por mi hijo. ¿Celos? No. Orgullo. Y culpa. Porque si hubiera hablado. Quizás Juan no habría buscado refugio en fiestas peligrosas. En besos robados que terminaban en puños. El receso trajo un respiro. En la celda. Un guardia compasivo, un valenciano de pura cepa. Con acento de les marines, me trajo un café solo y un croissant. Ánimo. Hombre. Mi hermano es como tu chico. Tiempos nuevos. Tiempos nuevos. Sí. Pero en Valencia. Donde las fallas queman lo viejo pero el prejuicio arde eterno. El cambio era lento como el desfile de la ofrenda. Esa tarde. El juicio se complicó. Llamaron a testigos del barrio, la vecina chismosa de la Plaza de la Reina. Que juró haber visto a Juan con un moreno sospechoso a medianoche, el cura de la parroquia. Que habló de tentaciones del demonio en voz grave como un responso. Cada palabra era un latigazo. Pero el golpe bajo vino de donde menos lo esperaba, mi propia hermana. Carmen. La que me había criado tras la muerte de mis padres. Antonio siempre fue un padre laxo. Testificó. Con los ojos empañados pero la voz firme. Desde que María se fue. Se refugió en su taller. Dejando a Juan a su aire. ¿Y ahora esto? Un escándalo que mancha el apellido Ruiz en todo Valencia. Traición. Pura traición. Carmen. Que sabía de mis dudas juveniles. Que había callado por el bien de la familia. La miré desde el banquillo. Y en su rostro vi el miedo, miedo al que dirán. A las misas donde las beatas cuchichean. Hermana. ¿Por qué? Le susurré cuando pasó cerca. Ella apartó la vista. Como Pedro negando a Cristo en el huerto. La noche cayó sobre la ciudad como un manto de terciopelo negro. Salpicado de estrellas sobre el Turia. En mi celda. Escribí una carta a Juan con un lápiz mordido, hijo. Perdóname. Hay cosas que no te he dicho. Sobre mí. Sobre el amor que no se nombra. Mañana. En el estrado. Lo soltaré todo. Te quiero más que a la vida. La doblé en un sobre arrugado y se la di al guardia. Mañana. El clímax del juicio. Donde el fiscal presentaría su alegato final. Y yo. Antonio Ruiz. Carpintero de Valencia. Rompería el silencio que me había carcomido como la carcoma en el roble antiguo. Sueños febriles me visitaron, María y yo en la boda. Bailando un vals en el salón del ayuntamiento, Pablo. Riendo en el taller, Juan. Niño.
corriendo por la playa con una cometa en forma de dragón. Y en el centro, el mar de la Malvarrosa. Testigo mudo de todos los secretos. Desperté con el alba. El corazón latiendo al ritmo de las campanas de la catedral. Hoy, la verdad saldría a flote. O nos ahogaría a todos. El tercer día. El Palacio de Justicia parecía un coliseo romano bajo el asedio del sol valenciano. La prensa se agolpaba en la entrada. Flashes como relámpagos en tormenta de verano. Gritando preguntas que olían a tinta fresca y sensacionalismo, confiesa su negligencia. ¿Señor Ruiz? ¿Cómo se siente al ver a su hijo expuesto? Yo caminaba con la cabeza alta. Las esposas tintineando como cascabeles de moros y cristianos. Dentro. La sala bullía, vecinos curiosos. Activistas con pancartas discretas de colores arcoíris. Y el fiscal. Pavoneándose como un gallo en la era de Benimaclet. Su turno. Señor Ruiz. Anunció el juez. Ajustándose las gafas como un monje leyendo el breviario. Me puse en pie. Las piernas temblando bajo el peso de 37 años de mentiras. El fiscal se relamió, cuéntenos. Antonio. ¿Cómo un hombre de bien permite que su hijo caiga en la sodomía y el vicio? ¿O es que usted mismo? No terminó. Mi voz salió ronca. Como el graznido de una gaviota sobre el puerto, señor fiscal. Usted habla de sodomía como si fuera un crimen. Pero el verdadero crimen es el silencio. El de padres que miran para otro lado. El de hermanos que traicionan por el que dirán. ¿Mi hijo? Juan Ruiz. No es un delincuente. Es un chico valiente que ama. Ama a Miguel. Como yo amé una vez. Silencio. Un silencio espeso como la niebla de la albufera al amanecer. La sala contuvo el aliento. Y yo continué. Las palabras brotando como vino de una bota en las fiestas de la Magdalena, hace 20 años. En este mismo Valencia de procesiones y paellas. Besé a un hombre. Se llamaba Pablo. Fue un instante. Pero cambió todo. Me casé con María por miedo. Por el peso de la familia. De la Iglesia que nos dice que el amor debe ser natural. Ella lo supo. Y me perdonó. Me amó doble. Como santa. ¿Y ahora? Mi hijo paga el precio de mi cobardía. Esas pastillas no son suyas, es una trampa. Una venganza de quien odia lo diferente. ¿Y yo? Yo lo amo. A Juan. Más que a mi propia piel. El fiscal palideció. Su sonrisa torcida convertida en mueca. Esto es irrelevante. Una confesión extemporánea para desviar la atención. Pero el juez alzó la mano, silencio. El testigo continúa. Juan. Desde su asiento. Me miraba con ojos abiertos como platos. Lágrimas surcando sus mejillas como riachuelos en la huerta. Miguel. A su lado. Apretó su mano. En ese momento, vi el abismo cerrarse un poco. Pero el drama no acababa allí. Mi hermana Carmen se levantó de golpe, mentiras. Antonio siempre fue un santo varón. Esto es para manipular al jurado. Traidor. Su voz temblaba. Pero no de duda, sino de pánico. El barrio.
Las misas. El apellido, todo pendía de un hilo. El abogado de la acusación contraatacó con pruebas, fotos borrosas de Juan en una fiesta. Testigos anónimos que juraban negocios sucios. Uno de ellos. Un matón del Cabanyal con cicatrices de navaja. Declaró, el chaval se ofrecía por una dosis. Lo vi con mis ojos. Mentira. Lo supe porque reconocí al tipo, era el mismo que había golpeado a Juan aquella noche fallera. Usted. Fue usted quien lo agredió por besar a Miguel. Grité, lanzándome contra la barrera. Guardias me sujetaron. Pero el daño estaba hecho. El juez ordenó orden. Y el receso fue un caos, flashes. Gritos. El fiscal exigiendo contempto. ¿En la salita? Solo con mi abogado. Rompí a llorar como no lo hacía desde el funeral de María. Lo he perdido todo. Sollocé. Él negó, no. Antonio. Lo has ganado. La verdad es tu mejor defensa. ¿Verdad? En Valencia. Donde las fallas revelan secretos al quemar figuras de cartón piedra. La mía ardía ahora a la vista de todos. Esa tarde. Llamaron a Juan al estrado. Mi hijo. Mi valiente. Se acercó con paso firme. Aunque sus manos temblaban. Papá no es culpable. Dijo. Mirando al jurado como un torero a la res. Yo elegí mi camino. Ser gay no es un pecado, es quien soy. ¿Y las pastillas? Miguel dice la verdad. Fue un error. Pero el odio. Eso sí es crimen. El fiscal. Acorralado. Lanzó su dardo final, ¿y su padre? ¿Sabe el tribunal que Antonio Ruiz ha sido visto en bares, de ambiente, en el Rusafa? ¿Hipocresía familiar? Rumores. Chismes de taberna. Pero dolieron como sal en herida. Juan se volvió hacia mí. Y en su mirada no había juicio. Solo comprensión. Papá. Si tú también. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Pregunta que me atravesó como una lanza de caballería en las fiestas de moros y cristianos. El día terminó en suspenso. El juez aplazó el veredicto para deliberación. Afuera. Una manifestación espontánea, jóvenes con banderas arcoíris. Gritando amor es amor, bajo las estatuas de la Plaza de la Virgen. Valencia. Mi Valencia de azahar y mar. Empezaba a despertar. Pero en la celda. La duda me roía. ¿Y si el jurado? Hombres y mujeres de huerta y barrio. ¿Optaban por el prejuicio? ¿Y si mi confesión? En lugar de liberar. ¿Condenaba más? Noche de vigilia. Soñé con Pablo. Viejo ahora. Sentado en un banco del jardín del Turia. Antonio. El tiempo de esconder se acabó. Me dijo. Desperté con el alba. Resuelto. Mañana. El veredicto. Y después. Lo que viniera, libertad o cadenas. Pero con la verdad al fin al aire. El cuarto día. El cielo sobre Valencia se cubrió de nubes grises. Como un luto prematuro sobre la ciudad de Les Arts. La sala de juicio estaba abarrotada, más prensa. Más activistas. Incluso un obispo retirado en las filas traseras.
murmurando avemarías. El fiscal entró con aire de triunfador. Pero sus ojos traicionaban el nerviosismo. Como un torero ante un Miura impredecible. Yo. Antonio. Me senté erguido. Con el corazón latiendo al ritmo de las horchateras en la plaza de Santa Catalina. Juan y Miguel estaban juntos. Manos entrelazadas bajo la mesa. Un gesto de desafío silencioso. Señoría. El jurado ha deliberado. Anunció el juez. Desplegando el papel con manos que no temblaban. El fiscal se irguió. Listo para su victoria pírrica. En el caso de Antonio Ruiz. Por negligencia parental, inocente. Suspiro colectivo. Lágrimas en mis ojos. Contenidas como el agua en las acequias de la huerta. En el caso de Juan Ruiz. Por posesión y presunta prostitución, inocente. Las pruebas son insuficientes. Y los testimonios sesgados por motivaciones personales. La sala estalló, aplausos. Sollozos. El fiscal mascullando injusticia, como un mal perdedor en la lotería de Navidad. Libertad. Pero no era el fin. Al salir. Abrazados en el pasillo Juan. Miguel y yo. Un reportero me clavó el micrófono, se arrepiente de su confesión. ¿Señor Ruiz? De revelar su pasado. Lo aparté con gentileza, ¿arrepentirme de amar? Nunca. En Valencia. Amamos con pasión. Sea quien sea. Fuera. La plaza bullía, abrazos de extraños. Pétalos de azahar lanzados como en la ofrenda. Mi hermana Carmen esperaba al fondo. Pálida como un sudario. Antonio. Perdóname. Murmuró. La abracé. Porque la sangre tira. Incluso cuando hiere. Aprende. Carmen. El amor no mancha apellidos. Los días siguientes fueron un torbellino. Valencia nos acogió como a hijos pródigos, invitaciones a charlas en el Ateneo. Flores en el taller. Hasta una paella comunitaria en la Malvarrosa organizada por el colectivo LGTB. Pero las grietas persistían. Juan y yo hablamos por primera vez de verdad. Sentados en el balcón de casa. Con vistas al Carmen y su laberinto de calles medievales. Papá. ¿Por qué guardaste tu secreto? Miedo a papá. ¿A la iglesia? Asentí. Sirviéndome un vaso de vino tinto de Utiel. Sí. Hijo. Y a mí mismo. Pero tú. Tú eres valiente. Besaste a Miguel sin dudar. Él sonrió. Pero había sombra en sus ojos. No todo fue valentía. Sufrí bullying en el Insti. Amenazas. Por eso las fiestas. Para escapar. Y Miguel. Nos separamos un tiempo. Por el juicio. Dijo que era demasiado drama. Mi corazón se hundió. Amor adolescente. Frágil como las esculturas falleras antes del fuego. Dale tiempo. El amor verdadero resiste tormentas. Hablamos de Pablo. De mis noches solitarias tras la muerte de María. De cómo tallaba crucifijos para expiar culpas ajenas. Juan me tomó la mano, somos parecidos. Papá. Dos almas en un mundo que quema lo diferente. Pero el idilio duró poco.
Una semana después. El golpe, Miguel desapareció. Su piso en Rusafa vacío. Teléfono silenciado. Juan entró en pánico, revolviendo cajones como un poseso. Papá. Una nota. Dice, no puedo con esto. Lo siento. Corazón roto. El mío se partió con el suyo. Buscamos por toda Valencia, el puerto, las playas, los bares de ambiente en el centro. Nada. Rumores, que se había ido a Barcelona. Huyendo del escándalo, que su familia conservadora lo había encerrado. Juan lloraba noches enteras. Culpándose, por mi culpa. Soy una carga. Decisión difícil. Le propuse ir a buscarlo juntos. Pero él negó, solo. Papá. Necesito resolverlo yo. ¿Conflicto? ¿Dejarlo ir? ¿Exponiéndolo de nuevo? ¿O retenerlo? ¿Asfixiándolo como yo me asfixié? Opté por la fe, B. Hijo. Pero llévate esto. Le di un colgante de la Virgen. El que María llevaba en el cuello. Ella te protege. Juan partió al amanecer. Mochila al hombro. Hacia la estación de tren. Yo. En el taller. Tallé una figura, dos hombres abrazados en la playa. No un crucifijo. Arte nuevo para un alma renovada. Días de agonía. Valencia parecía más grande sin él, las calles del Carmen vacías. El mar de la Malvarrosa indiferente. Carmen vino a consolarme. Trayendo arroz con pollo de la abuela. Lo encontrarás. Dijo. Redimida. Y entonces. El giro, una llamada. Miguel. Desde un albergue en Cullera. Señor Ruiz. Lo siento. Mi familia me obligó a callar. A negar lo nuestro. Pero amo a Juan. Dígame dónde está. Alivio. Traición resuelta, no de Miguel, sino de sus padres, que habían alimentado las mentiras del juicio por honor familiar. Juan volvió esa noche, con Miguel a su lado. Abrazos en la puerta. Lágrimas como lluvia de Pascua. Papá. ¿Lo encontré? Y me perdonó. Cena improvisada, paella de marisco. Vino y risas. Por primera vez. La casa olía a futuro. No ha pasado enterrado. Pero el clímax aguardaba. 2 meses después. En plena preparación de las fallas. Un sobre anónimo, fotos mías con Pablo. De juventud. Y una amenaza, guarda silencio o publicamos. Tu hijo pagará. El remitente, el fiscal. Ese resentido que había perdido el caso y ahora buscaba venganza. Rabia. PHNN. ¿Denunciarlo? ¿Destruir mi reputación de nuevo? Decisión, contárselo a Juan y Miguel. Juntos. Lo enfrentamos. No nos callamos más. Dijo Juan. Fuimos a la policía. Y el escándalo estalló de nuevo, fiscal corrupto en Valencia, extorsión homofóbica. El escándalo del fiscal fue un huracán que barrió Valencia como la gota fría en otoño. Titulares en todos los diarios, abuso de poder en la justicia valenciana, el caso Ruiz destapa podredumbre.
Investigaciones. Dimisiones. El obispo emitiendo un comunicado sobre tolerancia cristiana. Nosotros. En el ojo del ciclón. Encontramos paz. Juan y Miguel se mudaron temporalmente a mi casa, convirtiendo el taller en estudio de arte, lienzos de playas arcoíris, esculturas de parejas entrelazadas. Papá. Esto es por ti, dijo Juan, regalándome un dibujo de nosotros tres en la Malvarrosa. La reconciliación con Carmen fue lenta, como el discurrir del Turia. Vino un domingo, tras misa en Los Desamparados, con un ramo de azahares. Hermana, el perdón no es fácil, le dije, mientras compartíamos un café en la Plaza de la Virgen. Pero el amor familiar lo es todo. Lloró. Confesando su miedo, pensé en el que dirán. En las fallas donde somos los Ruiz de toda la vida. La abracé, las fallas queman lo viejo. Carmen. Quememos el prejuicio. El veredicto final llegó en verano, con el calor pegajoso del Mediterráneo. El fiscal, despojado de toga, enfrentó su propio juicio, culpables de extorsión y difamación. En la sala, lo vi quebrado, sin su sonrisa torcida. No sentí júbilo, solo piedad. Todos cargamos secretos, le dije al salir. En un pasillo vacío. Él bajó la cabeza, lo siento. Ruiz. ¿El miedo? Me cegó. ¿Miedo? El gran igualador. Desde los jornaleros de la huerta hasta los hombres de ley. Juan y Miguel formalizaron su amor en una ceremonia discreta en la playa, votos al atardecer. Con el mar como testigo y yo oficiando como padrino improvisado. En Valencia, donde el amor florece como el azahar. Prometo, recitó Miguel. Y Juan completó, estar a tu lado. Contra viento y marea. Lágrimas mías. Saladas como las olas. Esa noche, sentados en la arena, con una hoguera crepitando, hablamos de todo, de Pablo, a quien encontré en una residencia de ancianos en Torrent. Antonio, mi amor perdido, me dijo, frágil pero sonriente. Tu hijo es la prueba de que valió la pena callar. El cierre fue humano, no un final de cuento, sino de vida real. Juan empezó la Universidad de Bellas Artes. Miguel expuso sus obras en la lonja. Y yo amplié el taller a Arte Inclusivo Ruiz, tallando piezas para el colectivo. Carmen se unió, bordando banderas arcoíris para las manifestaciones. Valencia, con su mezcla de fe y fiesta, nos acogió de nuevo. Pero el BKCH sutil persistía, ecos de prejuicios en miradas fugaces, en susurros de taberna. Sin embargo, el amor, el nuestro, profundo como el Guadalaviar, prevalecía. Años después, en la Malvarrosa al atardecer, Juan y yo caminamos descalzos, como en los viejos tiempos. Papá, gracias por romper el silencio. Le abracé, hijo. El silencio era la cárcel. El amor. ¿La llave? El sol se hundió, tiñendo el cielo de oro. Y supe que, pese a las tormentas, habíamos encontrado puerto. En Valencia,
Cuna de pasiones. El corazón late libre al fin.